Categoria Rally 2B, al terzo posto Zoia Sbaizero. Sì, metto lui. Vai, vai. No, andate, andate insieme. Ma il pilota ufficiale. Al secondo posto Fausto Chies e Vania. E vince la Rally 2 Jack e Ali. Bravi!